Argentine national squad be like army cantonment. Everybody loyal to Chibuzor don get invited. He's the coach and the president of the Argentine national squad indirectly. Who be Chibuzor? Messi. Ronaldo, dey blame Ronaldo because Ronaldo don achieve. If him brag, dem go talk say, "Why you dey brag? Why you dey brag?" When you put in so much work, you get to brag. You get the right to use that take brag. And if Ronaldo come out today and say he's the greatest of all time, yes, he's the greatest of all time because he don use that take pay him dues. But this false humility of Lionel Messi, how you go follow your country, unfollow your countryman for Instagram because he talk say you no be goat, say na Ronaldo be goat? Why? And e dey easy for Ronaldo to influence youth because of Ronaldo story. How una dey, my people? Hope say everything dey go twele twele. Una welcome to Football Mede Mede podcast once again. And of course, my name na Jovita AK. I get Emmanuel Atanda, Okala Onyebuchi, and together we go run this one, this lovely, wonderful day. And una know how we dey do, and una welcome. I don't know, my people. All right, without further ado, make we get down to business. And of course, tori wey dey come out from inside England talk say Man United, because of the problems wey be say dem dey get in terms of goal scoring, attack and all that, dem come say dem don locate one bros. This bros bin come Chelsea some time ago, at 53 million pounds, and dey turn frog for there. But dem say na this bros na Man United now dey eye. I dey talk about Timo Werner. I support that transfer. I support it. Anything bad to United, I support it. Why? I get this feeling. But forget that feeling. I think Timo Werner na good player. You know say you get some players wey go go some place, no play well. They come some place, play well. But the thing be say, him still dey struggle right now. His struggles for Chelsea dey very, very obvious for everybody to see. He struggle for Chelsea. And you wan carry am come United wey dey struggle already. The transfer no just use that take make sense. And United too, wey all their strikers dey struggle. Rashford dey struggle. Højlund dey struggle. Nobody said the Martial dey score. And you wan bring the king of strugglers come. I don't know those wey dey in charge of their transfers for United, but e dey confused some kind time. Not Timo Werner. Then strikers no plenty. Maybe on loan. We see the struggle of Timo Werner for inside Chelsea when he bin come, then send am back to Germany and he join the RB Leipzig. And now we don also see the same guy dey do well for RB Leipzig, 23 goals so far for RB Leipzig. Well, and yet they don identify am as the man wey wan come Man United. Sometimes the style of play and the style of the coach dey affect players' performance. You understand? The guy don come England before. We don see players wey don come England, wey dey be flop. They go back, they are returned back, they turn to superstars. I'll give example, the likes of Mo Salah. He dey Chelsea. Kevin De Bruyne. You understand? You know, he move, come back, he go to Italian league, come back to England, but this time to Liverpool. We know the rest is history. The Kevin De Bruyne, many of them. So this guy fit come back, turn to something else under United. Forget say United. Forget say United. This one just dey prophesize doom for them. He go flop like You understand? He need dey talk like every last Wednesday of the month. Why you feel say Timo Werner flop when he come Chelsea? Because of Chelsea. Chelsea is cursed. Check out the best of strikers. If Shevchenko go come Chelsea, flop. Shevchenko, Morata, Moses Mendy, all of them come inside, they flop. If you no be black man, okay, Drogba flop. If you no be black man, now my point I wan make. If not black man, you no go do well at Chelsea. Drogba get juju with the water. That's why they follow Victor Osimhen right now. So Chelsea dem get issues with adaptation for Chelsea. So e hard to go. If you no strong, you no go survive. Diego Costa, very strong, survive for Chelsea. Timo Werner was different. In pattern is different. It's a short 12. And he dey come Man U, where Man U don get the tall man. Weghorst, wey don fail. This crack club, dem no get sense. Dem dey learn. Weghorst don fail. Now he dey carry junior brother of Weghorst, the short version. He go fail again. We are waiting to see. He go fail again. All right, talking about Weghorst, make we comot for the one wey concern Timo Werner, and of course, enter the one wey dey cause so much controversies ever since this small boy score goal for weekend. I dey talk about Alejandro Garnacho. Score that beautiful scissors kick, overhead kick, anyone wey wan call am. But then a lot of taxis because of him mode of celebration. And one of those wey taxis am na Arturo Vidal. He say why he go celebrate like Ronaldo? Anything dey wrong to celebrate? Oh, but nothing dey wrong with am. Na just beef. You understand? The guy na Argentine, Ronaldo na Portuguese, and we know the beef between Argentina fans and Ronaldo and Portugal, Ronaldo. But again, if you meet individually these players, they go tell say personally, Like wetin this guy dey talk, Paulo Dybala. See, the first time wey me Ronaldo, when play Ronaldo one on one for Juventus, he come get, him be get wrong perception about the guy. But when he come share common dressing room with him, he come find out different thing totally about the guy. He come even tell the guy say, you know say for Argentina, our media hate you, nobody like you. Ronaldo come dey laugh, say he know. You understand? So if Arturo Vidal dey taxi am, say why he go celebrate like Ronaldo. You understand? Him dey try let the guy know say your national team call up, you dey put am on the line. They fit no call you again. But the truth is that the guy na Argentina and na talent, talent na talent. He don show quality and he don show say yes, he deserve a place for Argentina's lineup. You feel say for Lionel Messi and Ronaldo rivalry follow inside wetin make South Americans no like Ronaldo, or you feel say? Fact, no be say the fact that here to see. I see one talk wey Roy Ferdinand talk. Wey talk say even Messi unfollow Garnacho for Instagram. Say Messi unfollow am because for the Argentine squad, he no dey hide am. He dey talk as him be Ronaldo fanboy. Garnacho no dey hide am from day one. And then one of the reason when you get invited in Argentine squad because Chibuzo say no to Alejandro Garnacho. Who be Chibuzo? Messi. So because he said no to Garnacho. Na give am Chibuzo. E dey very, very funny because people wey dey short and quiet, they are the biggest problem. False humility. Messi get two issues. He's short and he's quiet. Ronaldo, they blame Ronaldo because Ronaldo don achieve. If him brag, dem go talk say, why you dey brag? Why you dey brag? When you put in so much work, you get to brag. You get the right to use that take brag. And if Ronaldo come out today and say he's the greatest of all time, yes, he's the greatest of all time because he don use that take pay him dues. But this false humility of Lionel Messi, how you go follow your country, unfollow your countryman for Instagram because he talk say you no be him goat, say na Ronaldo be him goat. Why? And e dey easy for Ronaldo to influence youth because of Ronaldo story. Because him dedicate him life to football. If he no put in 100% for football, he go maybe be another Quaresma or Nani. But he go through the next level. So e dey easy for young boys to emulate Ronaldo than emulate Messi because Messi is gifted. One of the things wey Arturo Vidal talk, he say, be your own player. How you go describe Alejandro Garnacho as a player? He don grow or he still dey in the shadow of maybe people wey be say he take as role model? Yeah, he go grow, but the truth that every football stars dey always get role model. Even the Messi, Ronaldo, what they call, when they come into the trade football, they get their mentor, they get people they want be like. You understand? So if he say Ronaldo na him mentor, you understand? He still dey the process. Na player wey be say go grow to become him own. He get mind of him own. He don talk say yes, na him be this person, and na him role model be this person, and he go stand on that trade. You understand? So he go stand to become Garnacho, and he go be one of the greatest players. You feel say in years to come, this celebration wey celebrate, even though say na the Sioux celebration of Ronaldo, dem go still remember am. Of course. Why not? They go remember am. Messi go retire now. Chibuzo go retire now. Na matter of time. Messi go go, Ronaldo go go. That Argentine national squad be like army cantonment. Everybody loyal to Chibuzo don get invited. He's the coach and the president of the Argentine national squad indirectly. But see, a lot of media. How you go unfollow person because he no be your goat? A lot of media outside Europe, they get wrong. He's a short head man. He's a dwarf. Some 2, 3 days ago, Ronaldo dey engage with like it's Asian crazy. Championship, their own African, sorry, Champions League there, Asian Champions League there, and they play that match when ordinarily the referees awarded a penalty to the opponent. He tell the referee say no be penalty. Media, Western media no see that one. The class, yes. People talk say to say na Messi, Messi go play that penalty. Why dey make me agree with you? I no want to agree with you. Talk nonsense. Why dey make me come dey agree with you? What's wrong with you? Wetin you drop? A lot of people say if na Messi. No dey disagree, please. Say Messi for take that penalty. No, Messi. I no go call Messi fraud. Because na still one of the greatest, top two, him and Messi. But we dey always dey rush to criticize Ronaldo because he dey brag about his achievement. That Messi, e no dey fair at all. E no dey fair at all. They say that, bro, that Messi dey lead that, wetin they call that thing, they lead the Argentine squad with iron staff. That's the king of all No be just Argentina squad. For every club wey him go, he get. Na Messi dey drop list of invited players. He get Messi. I go tell you this one. I get from exclusive. Messi dey responsible for the sack of Vino Tito, former before Argentina player. Say you coach go bet Messi for World Cup. Tata Martino. Na him sack that idiot, that fool, that bastard, Santos, wey bench Ronaldo. Imagine you bench Ronaldo, Scaloni, Messi go call president. We go sack am that day. That stadium. Dem go sack am. He go lose job. Messi go go there, go dey coach. He's the president of the team. All right, talking about Messi and Ronaldo, dem don leave their mark for inside the world of football. But then make we mention these three guys, Jude Bellingham, Kylian Mbappe, and Erling Braut Haaland. Now, these three guys, we don see dem dey do wonders and miracle, almost the same level this season, at 13, 14 goals respectively. But then for Jude Bellingham, coming from a league like Germany, wey people see as farmers league, and from Borussia Dortmund, wey e manage score, I think, about eight or nine goals before e waka go Real Madrid. Yet e go Real Madrid, e fit in, e begin dey do wonders and miracle. You feel say Madrid do good to comot Kylian Mbappe and no even go for Haaland and go for this small boy? Sorry, Sexy. Sorry to not answer your question. Sorry to be like an Emmanuel Atta for this case. But I believe it's actually an insult to dey put Jude Bellingham and Erling Haaland to the name of Kylian Mbappe. Wow. Kylian Mbappe has been, for like close to like 6, 5 years, has been one of the best players in Europe consistently. The difference be say, e dey play for league wey be say anybody eye no dey see. This guy dey score 20 plus goals every season. At the 24 years, e don go close to like 300 goals. Where's the competition from? At all, at all. Back to answer your question. The reason why Real Madrid no go for am is because of the club. Those clubs, dem get money. So Real Madrid say you get billions, dem get big billions. So money and money reach. Kylian Mbappe stay because the president of France gats dey involved for Mbappe to stay back in France. When president call you, say, "Baba, how far? We need you, stay." You go use that to respect your president. That time he was sure that he was leaving. Na him dem want, and Real Madrid, dem dey vex for am because say we get agreement already. Say you go come, and you no come come. And Perez na proud man. That na why dem say, e dey talk na say e no go sign am. Come go for Jude Bellingham. No insult to Bellingham. No insult at all. Still young, 20 years old boy, but e never reach the toenail of wetin Kylian Mbappe don do. Erling Haaland never reach the arm of wetin Kylian Mbappe don do. Na because say e win Champions League. Mbappe at 19 led France to win the World Cup. Nearly repeat am again. He was close to repeating it again. Bro, money dey do. Don't put those two infidels in the lines of. But then these three guys don win a Golden Boy award. Kylian Mbappe 2017, this guy 2020, Erling Braut Haaland 2020, and now Jude Bellingham 2023. But then, as far as e dey concerned, Haaland don break one record for inside the Champions League. Be the fastest player wey go score 40 goals for inside Champions League. You feel say this one, in no any way, no put am on top the same level with Kylian Mbappe? Not at all. Mbappe don dey there for a long time, and for you to even reason say Haaland dey on the same level with Mbappe. Haaland dey enjoy wetin I dey call paparazzi. I dey always talk am. I no send. To me o, and I no know about una. I dey always argue this thing. The best league in the world no be English league. But wetin dem dey enjoy na marketing. And e dey the league where anything wey e do, where other players fit do that same thing for other continent or other league in Europe, e no go quickly known. You understand? So that's how we dey feel say, ah, na him be the best. Yeah, e get opportunity to improve, but wetin Mbappe don achieve, I wan make him reach that level first. I wan make him play World Cup, reach World Cup finals. I wan make him win, at least win World Cup. You understand? Before I go feel say yes, he don reach that level. For to play Champions League, score 40 goals. It depends on the league, the group where you dey. It depends on your opponent where you dey play against with. Mbappe fit play, sorry, Haaland fit play Champions League against teams like Shakhtar, against Bucharest. He go dey score those kind goals now. You understand? But until play that biggest competition, the World Cup. But you see any of these guys between Haaland and Mbappe making a move to Real Madrid in the nearest future? I believe Mbappe fit still go Real Madrid because for every player, they need Mbappe. They need Mbappe for every player. I think the two biggest club in the world, undoubtedly, na Real Madrid and Barcelona. Forget wetin Jude Bellingham dey do now. Jude Bellingham no be for every big top striker. If you want, like, say you want dey in history, if you go Real Madrid, Real Madrid na that. Real Madrid the eligwe eligwe. And when it comes to football, I believe Mbappe or Haaland fit. Haaland signed 6 years contract for Manchester City. Maybe he go fit stay till the end. Give them all him best. E don break record in every way right there. So I dey in support. I don't know wetin go happen. But right now, on the now, no insult to Haaland. Mbappe first, Haaland second. Respect to Haaland, fastest to score 50 Premier League goals in a season in just how many? 48 games. Fastest to score 40 goals in the Champions League. Talented, fantastic. Haaland first, Mbappe first, Haaland second. I no even call Jobe Bellingham for the list. He never reach. Sorry. All right, from that one, make we sharply enter the one wey concern the African Cup of Nations. Whether we like am or not, we are counting down to January when e go happen for inside Ivory Coast. But right now, the old debate don come back. The release of players by January. Bayer Leverkusen CEO, wey be Fernando Carro, don come out to talk say this is nonsense. And you go blame them. Carro, your papa. Carro, your papa. See, Sexy, I totally understand wetin dey talk if he complain. But the effrontery for him to come out and go say he go go court, go sue, it is not coming for the first time. And let me tell you, the Asians too, dey play January, January. Yeah. What do you talk about Asia? Nobody. I never see anybody complain about Asian players going to play. But anything wey concern Africa, wey concern black man, to carry am for head. Say you go sue wetin? The agreement have been there already from day one. AFCON have been happening in January for years and years and years and years. So why are you coming out to threaten FA? Say you go go court, go do wetin? Wetin you want to? Even dey in the list, FIFA know. Clubs are mandated to release to let their players go for AFCON. I understand this wahala about injuries, this and that. On a good day, if you get agreements with the country, say, okay, use my player like this, so use my player like this, so. But you get no right to come out and say you go sue. No, it's insulting to Africans. Like, e dey vex me say these guys no dey rate us to some certain, they be like say na, yeah, we no fit defend ourselves in every way. It makes absolutely no sense. Na insult to us. E no good at all, at all. Make him talk about the Asians too wey dey go play. Talk about them. Give us the same treatment. The other time, na Jurgen Klopp, na him talk the same thing. I could still remember OJB, one of Nigerian journalists wey dey for France, na the person wey say carry that stuff for head. And of course, we also remember say this same January wey dem dey talk about, na middle of season. And you know say na when everything dey hot up, especially Bayer Leverkusen, dey do very well now for inside league. And dem get Asian players for that team, dem get Nigerian players. So by the time wey be say everybody go go Africa Cup of Nations at the Asian Championship, na be say that team go dey depleted. But then FIFA been, because of hotness, push the World Cup to November. You no feel say Africans too fit push the Nations Cup at least towards the end of the season? African football need total rebranding, and I disagree with you, Bushi dey talk. You understand? You no fit compare the reason of Asian Championship to African Cup of Nations, whether we like it or not, the biggest football fiesta for African continent be that. And we get players wey dey play their football for obodo oyibo, Europe. You understand? And most of these players, 70% of these players, they enjoy benefit, financial benefit from their clubs and recognition wey they get, where we know them. If the organizers of the African Cup of Nations go fit consider these players' engagement too, move African Cup of Nations to that kind June, July. European Cup of Nations, we dey watch am June, July, August. In most cases, I never see a UEFA Championship wey dey play January or February. Why Africa? Why we dey backward? Everything in life na growth and rebranding. You understand? You don grow. Wait. You don grow. Allow me talk when I dey talk. You don grow. Dey yab Africa. You don grow. Since you be African. Since this one dey support football. Since we don dey support football, African Cup of Nations na wrong, wrong time. So if they shift African Cup of Nations to when you get sense to June, July, e bad. They say, I support wetin Bayer Leverkusen president talk. African football. But to carry am go that legal, as Buchi take talk, nobody is talking about the Asians. No. Now, they say that the way you put yourself, how you present yourself. How they take present yourself? Wait. Asian Games start, I think, January 12. Wait, like, the way you take present yourself, now people go address you. As I respect myself, as you now notice since more, I respect myself. This one don't follow me talk anyhow because so you dey try tell us now say the Asians, their football, like their AFCON, dey much more than the African. How we take present ourselves? We no suppose even dey compare. We no suppose dey compare African football to Asian football. Suppose dey compare African football to UEFA football. It's not comparing. It's about You understand? So if they fit do that one January, what's our own business? We have no fucking business. But we've been doing it January for a long time now. That is why we need rebranding. Football is all about rebranding. If they do something since January, if they do one particular thing, e no go change. If we shift our football, if Africa Cup of Nations shele, or start to dey happen from that kind June, July, na crime wey season don close. You play the competition for 1 month. No, no, so those players got to spend time with their families. It's a change. Football, so you know, see, football. If you dey go Africa Cup of Nations as a footballer, you dey entitled to carry your mouth for mic now. You dey entitled to carry your girlfriend, your family, everybody go watch. Na football fiesta for Africa. Once you play it in January, But you no go blame the man. He will be losing people like Boniface and Nathan Tella. And also Tapsoba. Exactly. Tapsoba, one of his best defender. I see, like I said, if this blockhead get here, I totally understand where he's coming from. You get the right You to no complain. understand. You no understand. If you understand what the guy say, he go sue the organizers of the AFCON. He say na insult. Get him mouth. He say sue. Sue because say, why, wetin you wan sue for when people wey dey report to FIFA don say give them your players? What if, okay, what if FIFA no even get idea? What if FIFA no get idea? AFCON happen in January, yes. No, what I'm saying, what if FIFA no get idea? Say this was supposed to even shift. You are so daft. Who tell you say FIFA no go? This debate has been No, FIFA sign like forever. That be happen before you are born. They don do AFCON January before dem born you. I no say you old, but you don tell they do AFCON in January. Laba, when was the first World Cup I watch? I don tell you this thing. I no say you old now. The first World Cup I watch, you still dey primary school. I know. Na old you no keep. You understand? You old now. So no dey, you should understand. See football na serious. You still feel say make dem leave am for that January, regardless of anything. No, make dem rechange am. That January too, you know, e no make any sense. All right, make we sharply enter our last yarning point, and of course, e still concern this controversy week in, week out. In fact, e don even enter Champions League as far as e dey concerned, and of course, officiating, VAR. Wolverhampton Wanderers the other day bin complain against Fulham, and we see how that one take pan out. See how many goals dem disallow, even for the one wey happen for Tottenham Hotspur, and of course, wetin be their name? Aston Villa. Aston Villa. We see how that one sef more than five goals. Wetin be three goals? One person three goals. They cancel. Disallow officiating this season. Officiating, officiating. Sexy, shey you talk Big about problem, big issue. The Newcastle. Yes. Sexy. In my life, I've never been so happy. Yesterday night was the happiest day of my life. Because you like bad, bad thing. You know why? Why? You know why? You know why? PSG get penalty against Newcastle. But then at the 98th minute, Sexy. Pucci, was that a penalty? I agree with you. No penalty. No, that was a penalty. I agree with you. That was a penalty. Let me make my point, please. I agree with you. That was a penalty. No be penalty. I totally agree with you. But you know why they happy? Oh, you know why they happy? Pure penalty. Let me make my point, please. You know why they agree? You know why they happy? And they happy because karma is not a bitch. Karma is Newcastle. Sexy, na here we dey. When e dey obvious say Joelinton push the back of Gabriel. E dey very, very obvious. Newcastle players say na lie. That go stand. Eddie Howe come outside, come to tell say, make managers dey know how they dey talk to Arteta. The beautiful thing about football, God of football dey exist. What goes around comes around. In how many weeks time? I talk am here. Say when VAR go punish other clubs, e go punish you when you need am the most. The Arsenal, when they punish, Arsenal no dey top of table right now. Newcastle now need to qualify for Champions. They need to win. And it happened to you when you need them the most for Champions League. Karma is not a bitch. Karma is Newcastle. And I love the sadness for the face of those. E sweet me. Because on a good day, if you get sense, you go talk say, "Oh, Arsenal, you no dey right o. Okay, we agree. Collect your 3 point o." But you support the wrongness of VAR. And when e go happen to you, mo come pity your papa left nyash. I no dey pity Newcastle. E dey sweet me. You never see any referee since you don dey know where you don dey watch football. I'm so happy. You never see any referee be say after they award the team 3 points, say this team win 1-0 or whatever the score line. They got to say, If you support wrong thing, e go happen to you. So make they re-award, make they carry 3 points. If you support wrong thing, e go happen to you. See. Newcastle support when Arsenal were robbed. I know say what goes around comes around. And now, happen to back. Jovita, I'm so happy. Jovita, football na business. Football na marketing. You go talk nonsense and no worry. You understand? Football na strictly business. Who no know? So wetin happen between PSG and Newcastle? You understand? PSG deserve that penalty. Whether you feel say no be penalty, no be your work, no be my work. Put mouth for mic now. No be your work, no be your work, no be my work to say no be penalty. The referee, that person wey they give whistle say take charge of this game, PSG Newcastle. You understand? That person sabi him work. And na me they give am that work. So because dem give am the work to do, decide to blow anything wey like. He no blow anything. I've never seen a mumu like this in my life. You are the best mumu I've ever seen. Newcastle never play Champions League for a long time. You are the best fool I've ever seen in my life. So therefore, it's good to rob them. No, they're not. They're not don rob them. They lack experience. That was daylight robbery, man. They don lack them. How you feel say they take lack them? If you are not stupid, you must be stupid. That's in a handball. Stupidity is your family. Like, you have to be stupid. Wait, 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 I don't understand. Like, you have to be stupid. Wait, you don't consider the players. You don't consider the players' intention. I've ever heard in my life. You don't consider the players' intention. Wetin be the players' intention? Buzu dey talk. You're a daft guy. Wetin be the players' intention? This one na bad belle. No, I dey ask you. This one na bad belle because of wetin be the players' intention? You feel say Newcastle na that. Na the players' intention. Whether you no touch am, you understand? See, when I dey come meet you, my intent matter. The referee don consider the players' intention. Say, oh, him intention na to handle that ball. Okay. Or na for the ball to touch him hand. You understand? Let's not with foolishness. We are not with foolishness. And of course, na one of the issues wey be say don dey for the world of football everywhere, especially for inside England, officiating. And of course, the latest one wey happen in this line, apart from Wolverhampton, Fulham, na the one wey be say happen between PSG and of course Newcastle for the Champions League. How old are you? Talk your age. How old are you? My first World Cup I watch na 1994. All right, my people. So that I go give them chance to quarrel well well. Na here we go take us on top Football Mede Mede podcast. My name na still Jovita Ike. Feel free, subscribe, like, follow us. We dey everywhere on top social media and on top YouTube na Football Republic NG. Make una enjoyment una self. Feel free to comment on top everything wey be say we don yarn here. We go like hear from you as well. According to Emmanuel Atta, he say that penalty good as e stand. Very stupid. And for Buchi, he say karma, he say be. So my people, Obiarije, una make una enjoy.